jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda terapia dla osób, które wyszły z dysfunkcjonalnych domów, to właśnie dzisiaj będzie parę słów na ten temat. Jest już parę filmików na temat DDA, na temat w ogóle, teraz nagrałam ostatnio filmik na temat ogólnie dysfunkcjonalnych domów, tak, z których wychodzą dzieci, nie? Czyli dzieci dorosłych, dzieci dysfunkcjonalnych domów, dorosłe dzieci rozwiedzionych rodziców i dorosłe dzieci alkoholików, nie? Tu mamy takie tutaj 3 określenia i tam opisywałam rozmiar tego zjawiska i tak dalej, i tak dalej. I teraz jednym z takich haseł, które pada, gdy mówimy o dysfunkcjonalnych domach, to jest to, że trzeba pójść na terapię, nie? Że jak do tego podejść, nie? Więc generalnie jest tak, że ludziom z dysfunkcjonalnych domów bardzo trudno jest się po pierwsze przyznać do tego, że są z dysfunkcjonalnych domów i zazwyczaj dochodzą do tego w takich sytuacjach, gdy po prostu życie ich weryfikuje, nie? Jest takie znane powiedzenie, że drzewo poznamy po owocach, nie? I to, jakim jesteśmy drzewem, to bardzo często się okazuje w takich sytuacjach. I gdy mamy te role, które grają dzieci z dysfunkcjonalnych domów, też jest filmik na ten temat, ale na przykład jest to niewidzialne dziecko, bohater, kozioł ofiarny, no tych ról jest cały szereg. I wchodzimy potem w relacje z innymi ludźmi i mamy swoje własne dzieci, albo na przykład funkcjonujemy w różnych sytuacjach zawodowych, no to się okazuje, że właśnie my funkcjonowaliśmy w ten sposób, że my funkcjonujemy w jakichś takich dziwnych cyklach powtarzalnych, prawda? Że w powtarzalny sposób zrywamy relacje, że w powtarzalny sposób ranimy innych ludzi, albo że w powtarzalny sposób ludzie ranią nas, nie? I bardzo często jest tak, że gdy jedna osoba dysfunkcjonalna, na przykład DDA, odkrywa to że to jest pewna prawidłowość, zaczyna szukać różnych rzeczy w necie i dochodzi do tego, że coś było nie tak i że to ma pewne prawidłowości. I wtedy zazwyczaj mówi to o tym innym swoim znajomym, no i którzy też przeszli przez ten problem. I potem jest wielkie olśnienie, nie? I to jest po prostu wow, czyli to, co ja wszedłem, to nie jest normalne, nie? To jednak, chociaż dla mnie to jest normalne, nie? No bo to jest to, że dla nas to jest normalne. Ale to nie jest normalne, nie? Że takie rzeczy się działy w moim życiu, nie? Że po prostu nigdy nie wiedziałam, co mnie spotka, że nienawidziłam swojego domu, że ojciec bił mamę, albo mama leżała pijana, albo rodzice się non-stop kłócili, bo kolory dysfunkcjonalnych domów tak naprawdę są bardzo różne. Tak jak mówiłam o tym filmiku, nie? O toksycznych domach, o toksycznych rodzinach, możecie to o tym posłuchać. No i przychodzi ten etap uświadomienia, nie? I wtedy zaczynamy zastanawiać się, co z tym zrobić, bo zazwyczaj te mechanizmy nam strasznie dokuczają. Bo taka jest prawda, że to po prostu to są wszystko mechanizmy autodestruktywne. No bo bycie na przykład w roli bohatera, nie? Gdy zaczynamy ratować cały świat, a zaniedbujemy bliskich, no to nie jest bycie w balansie, nie? Albo bycie w roli kozła ofiarnego, że wszyscy mogą tam mi coś zrobić i gdzieś tak potulnie tylko przytulę, zgodzę, to także jest fatalne, nie? Na przykład bycie taką matką w rodzinie, bycie takim kozłem ofiarnym i dzieci patrzą mnie i mówią, aha, czyli można tak ludzi traktować, nie? Albo można mnie tak traktować, to są też fatalne wzorce dla dzieci, prawda? No i tutaj to jest właśnie ten problem. I teraz terapia w tym przypadku obejmuje różne rzeczy, ale przede wszystkim warto pamiętać o tym, że trzeba znaleźć osobę, która się na tym zna. Bo nie każdy psycholog i nie każdy terapeuta, bo mamy różnego rodzaju terapeutów obecnie, w Polsce i za granicą dodam, bo mieszkamy już teraz na całym świecie, zna się na tej tematyce. I wielokrotnie słyszałam o tym, że od ludzi DDA, że jak poszli do jakiegoś tam normalnego psychologa, czy tam w Anglii, czy kogoś, w Stanach na przykład, to bardzo często słyszałam, że oni mówili, że no tam on mówi, no ja mam takie problemy, a oni mówili, no what do you feel? Co czujesz, co czujesz, co czujesz? I cokolwiek czuł, no to było ok, nie? Czyli są różne modele terapeutyczne, też trzeba pamiętać. W związku z tym, gdy idziemy do kogoś, trzeba pamiętać o tym, że musi się znać, musi być w temacie, nie? I mamy tutaj różne terapie, bo mamy oczywiście terapie psychologiczne, i mamy psychologów, którzy się tym zajmują i oni generalnie zajmują się tym, żeby rozmawiać na ten temat, żeby spotkać się ze sobą, nie? Opisać swoje uczucia, wyrazić te wszystkie rzeczy. I terapia pomaga generalnie taka 1 na 1 na tym, że się rozmawia na różne tematy, analizuje różne tematy. Psycholog nie przepytuje tak dziko ze wszystkiego i nie od razu, tylko bardzo spokojnie
w ramach tego, jak jego klient się otwiera, klient, po prostu rozwija pewne tematy. Dodam, że taka terapia może zająć pół roku i może zająć wiele, wiele lat, nie? Więc to może dziać się w bardzo różnym tempie, I potem generalnie właśnie między innymi co się analizuje? Analizuje się to, że na przykład jakie było dzieciństwo, czyli te główne takie programy wgrane, nie? W dzieciństwie, nie? Które mamy, takie, które potem zazwyczaj odtwarzamy, nie? Czyli przemocowe, takie właśnie różne rzeczy, które wiązały się z takimi schematami funkcjonowania w moim domu, nie? I ludzie bardzo często wtedy mówią: aha, czyli u mnie było tak, że jak tato bił mamę, to potem mama siadała ze mną przy stole na przykład i nigdy o tym ze mną nie rozmawiała, tego jakby nigdy nie było, nie? Albo, no po prostu jest tak dużo różnych schematów, nie? Wypierania rzeczy, nie? Po prostu zamiatania pod dywan i wszystko to są takie schematy, które potem my przenosimy w nasze dorosłe życie i na przykład nie rozmawiamy o różnych rzeczach i nie chcemy o nich rozmawiać, a co więcej, sprawia nam to ból, gdy zaczynamy o tym rozmawiać. I właśnie te mechanizmy będą jakby odkrywane, bo każdy jest tutaj inny i każdy ma inny skrypt, który wynosi z domu, nie? W związku z tym te skrypty się odkrywa wtedy, nie? Oczywiście też trzeba przeżyć te emocje, nie? Bo to dziecko, które było całkowicie zależne od tych rodziców, którzy byli dysfunkcjonalni, czyli byli ciągle w konflikcie, porzucili dziecko, na przykład te eurodzieci dzisiaj, nie? Eurosieroty, czy właśnie byli zaburzeni osobowościowo, czy psychicznie, to jest taka cała lista różnych obciążeń, no to powodują, że te dzieci są po prostu zagłodzone emocjonalnie, niezaopiekowane we właściwy sposób i dziecko to przeżywa na swój sposób, nie? Na przykład bardzo często rodziców, którzy się rozwiedli, myślą, że rodzice się rozwiedli dlatego, że to była jej wina. To jest po prostu szokujące, nie? To była wina tego dziecka. I tutaj są te różne odczucia, nie? Czy ratować mamę, czy ratować tatę. Dzieci ze względu na te role stają w różnych miejscach. No i bardzo często mają w głowie ogromny chaos i wstyd. I to są te emocje, do których trzeba dotrzeć, bo zazwyczaj to są takie, jak mi ostatnio powiedziała taka jedna pani, że ja jestem takim żołnierzem, który przeszedł dużo i ja idę dalej. Ale to jest ranny żołnierz, który jest cały obandażowany i tak naprawdę ledwo się wlecze, ale po prostu nie zna innej drogi. No i właśnie wtedy w terapii DDA generalnie zajmuje się też takimi rzeczami, żeby odkryć te modele, w których my postępujemy. I jednocześnie pogodzić się ze swoim tym dzieckiem, nie? Pogodzić się z tym i z drugiej strony zdać sobie sprawę z tego, że już nie jesteśmy tym dzieckiem, bo to jest też ważne, jestem już dorosły i mogę prowadzić życie na swoich warunkach, tak? No, to są ogromne tematy, muszę powiedzieć. I to wiąże się z taką ilością potem różnych następstw w życiu każdej osoby poszczególnej, indywidualnej, że naprawdę jest to temat rzeka. Ale mamy tutaj właśnie taki schemat terapeutyczny, czyli taki, jak są uczeni psychologowie w wyższych uczelniach, i potem, gdy specjalizują się, bo wiecie, oni się muszą jeszcze specjalizować, nie? W DDA, w tych terapiach uzależnień i tak dalej, to każda ścieżka tutaj niesie swoje własne jakieś narzędzia i umiejętności. Ale mamy też terapie, takie alternatywne, które też się z tym wiążą, czyli na przykład terapia wewnętrznego dziecka, praca z wewnętrznym dzieckiem, nie? Które zostało zaniedbane, skrzywdzone, uwolnienie tych emocji, tego gniewu, tego smutku, tego żalu, jakby opłakanie tej przeszłości, nie? Myślę, że ona też jest bardzo fajna i bardzo wielu osobom ona służy, nie? Co nie zmienia faktu, że i są tutaj od tego tacy specjaliści, którzy się tym zajmują i myślę, że to jest bardzo ważne, żeby te emocje, które w nas narosły w wyniku no po prostu bycia w takim okropnym układzie, bycia zagłodzonym emocjonalnie, bycia skrzywdzonym bardzo często, fizycznie, psychicznie, nie? Przez krytycyzm, przez takie chamstwo, na przykład gdy mamy do czynienia na przykład z rodzicem, który jest narcyzem, nie? Który
absolutnie w zimny sposób wykorzystuje swoich bliskich, nie budując przy tym więzi, nie? To jest tylko zimny interes, nie? Więc to wszystko, każdy człowiek musi sobie to wszystko na nowo poukładać, czyli wziąć odpowiedzialność za swoje życie, powiedzieć, już nie jestem tym skrzywdzonym dzieckiem i teraz biorę odpowiedzialność za to życie, które mam. Nie ma sensu tutaj trwać w rozgoryczeniu, bo tutaj jest potrzebne przebaczenie, które jest też procesem, też nie jest takie chociaż jest bardzo ważne. I także jest bardzo ważne nabywanie nowych umiejętności i to, co ja widzę, to, co w terapii jest bardzo ważne też i to, co właśnie bardzo często stosuje się, to jest też budowanie tej drugiej nogi, nie? Bo ja mówię, w życiu trzeba kroczyć na dwóch nogach, nie? Czyli tak, z jednej strony rozliczyć to, co było, zrozumieć to, co było, nie? Po prostu przeanalizować to, co było, ale nie zostać tam, nie? Nie zostać tam. Tylko po prostu pójść ku nowym rzeczom, prawda? I to jest po prostu bardzo ważne. Dlatego nie tylko ważne jest to, aby przejść terapię, czy to pracę z wewnętrznym dzieckiem, czy z matczyną raną, to się też jest takie określenie, ale bardzo ważne jest to, żeby mieć świadomość tego, że musi być druga noga, czyli narzędzia, które w sposób pozytywny pozwolą nam zbudować nową rzeczywistość. I ja o tym na kanale mówię Wam, na przykład mówię o afirmacjach, mówię o medytacji, mówię o wizualizacji, nie? Z tą myślą właśnie, że bardzo ważne jest to, żeby stać na dwóch nogach, nie? Czyli z jednej strony rozliczać przeszłość, skoro już ją mamy, a każdy ma jakąś przeszłość i wiecie co, można powiedzieć, no cudownie byłoby się urodzić, nie wiem, tam Buckingham Palace i tak dalej, ale jakbyście zobaczyli historię na przykład króla Jerzego, którego nie cierpiała piastunka, nie? I go głodziła. I w ogóle historie dzieci królewskich, które właściwie w ogóle nie oglądały swoich rodziców i były zdane na piastunki i dziwne rytuały. I niejedno dziecko popełniło samobójstwo, bo po prostu było tak samotne i takie biedne i tak strasznie zaniedbane, pomimo przepychu. To pokazuje, że po prostu każdy z nas ma swoją drogę, tak? I myślę też, że oczywiście, czy warto pójść na terapię? No myślę, że warto pójść na terapię. Jeżeli jest to tylko możliwe, to warto. Natomiast trzeba zawsze pamiętać o tym, że dobrymi terapeutami są także inni ludzie, którzy przeszli DDA, nie? Bardzo wielu moich klientów mówi, kto mnie tak zrozumie, jak nie ten, kto przeszedł to samo, nie? Ludzie, którzy tego nie przeszli, tego nie rozumieją, no i taka prawda, nie? Poza tym są terapie grupowe, kiedy też jedna taka klientka mi powiedziała, że ona po prostu, jak poszła na takie grupę wsparcia TDA, to tam głównie opowiada się historia, nie? Czyli, wiecie, lecząca, uzdrawiająca moc opowiadania różnych rzeczy, nie? I ona powiedziała, że miała wrażenie, że ciągle słyszała swoją historię tam. I tak dokładnie jest. Dokładnie tak jest. Jeśli bierzecie udział w grupie wsparcia, no to właśnie tak jest. Opowiadanie pewnej historii, jakby, że tak powiem, przecięcie tego żoda daje też, ale to są wszystko elementy, nie? I to, co tak w konkluzji mogę Wam powiedzieć, naprawdę trzeba stać na dwóch nogach, nie? Naprawdę trzeba stać na dwóch nogach. I z jednej strony rozliczać to, co było, ale z drugiej strony nabierać narzędzi do budowania nowego życia. I muszę Wam powiedzieć, że jeżeli ktokolwiek legnie z DDA na czym, to na tym, że z jednej strony zostają tak jakby w rozkroku, nie? Między jedną rzeczywistością a drugą. Czyli z jednej strony tak, oni chcą rozliczyć, oni chcą zrozumieć, ale ponieważ nie nabierają nowych umiejętności, wiecie co się dzieje? Bardzo często zostają tak jakby po środku, nie? Bo nie ma takiej determinacji. Bardzo często to zauważyłam, żeby zbudować całkowicie od nowa z tych zgliszczy nową rzeczywistość. Nie wybieramy swojej historii, nie? No nie wybieramy jej, po prostu nie mieliśmy wpływu na to, gdzie się urodziliśmy, ale myślę sobie, że mamy wpływ na swoje życie tu i teraz, nie?
przez decyzje, które podejmujemy, przez to, że zaplanujemy sobie, nie? Może nie teraz, może nie od razu, może to jest taki szok, nie? Ale za jakiś czas pójdę na terapię, za jakiś czas zacznę rozmawiać na ten temat. Chcę się nauczyć nowych narzędzi, nie? Nie chcę być ciągle po stronie smutku, gniewu, depresji, nie chcę grać tych ról, nie chcę być w tych rozdanych kartach. Chcę swoje życie ukształtować na nowo. I muszę wam powiedzieć, że patrząc na wiele historii bardzo wielu ludzi, których znałam i znam, jest to naprawdę możliwe. To na tyle. Kochani, udostępnijcie ten filmik swoim znajomym, jeśli uważacie, że jest dobry i byłby dla nich pożyteczny. Wciśnijcie suba z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o moich kolejnych filmikach. Pozdrawiam Was, to na tyle.